Ipagpakamo ti lokal a gobyerno ti latudad kadagiti turista nga adda ti mabayadan nga environmental fee iti nalatak a strawberry farm. Iti monitoring ti opisina adda dagiti turista asaan nga agbaybayad. Report manipod kini Christine Bornolia sa Baway. Kidkidawan ti lokal a gobyerno ti La Trinidad Benguet kadagiti turista nga agpaspasyar iti strawberry farm nga agbayad da iti environmental fee. Pakasaknan gamin dagiti agbanbantay ijay dagiti turista asaan nga agbaybayad ti fee. Sigun kini Mayor Roderick Awingan, napateg nga agbayad da iti environmental fee tapno ad-adda a mapapintas ti pagpasyaran. Maadaan mo't lang iti nasaya at a proyekto ken aktibidad tapno maipaayan dagiti turista iti nasaya at ken dekalidad a serbisyo. So again, in the municipality of La Trinidad, we're imposing a 20 pesos environmental fee. At yung environmental fee na to, babalik din naman sa mga programa, proyekto, and activities which relates to the promotion of tourism and at the same time, protection ng ating environment. Doon din naman babalik sa mga programang ganun. Ti grupo ni Manang Lenlen manipot pay San Fernando, Pampanga. Nadanunan ti PTV News Team ang nagbayad iti environmental fee. Sigun kini Manang Lenlen, tunggal ada iti papanandag ito'y apagpasyaran. Sigsiguraduan da nga agbaybayad da iti environmental fee. Mamati gamin da ito'y adakkel ti maitulong na tapno mamintinir ang nadalos ti pagpasyaran. Magbayad po tayo ng environmental fee. Unang-una makakatulong yun dun sa lugar na pinupuntahan natin. At para mapangalagaan din yung ating kapaligiran, maging malinis. Kasi yung mga taong tumutulong para dyan is sila rin ang namamahala para sa kagandahan ng ating kapaligiran. Lalo na yung pinuntahan natin. So again, it is an announcement to our visitors na sana magbayad din tayo ng environmental fee kasi ito naman nakakatulong sa ating local government unit and at the same time nakakatulong din sa industriya ng turismo dito sa ating bayan. 20 pesos iti mabayadan nga environmental fee tunggal individual. Libre dagiti senior citizens, PWDs, ken dagiti ubing nga agtawan iti 7 agpababa. Christine Bornolia sa Baway, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.